Hmasabik ah Happy Mother's Day. Bawipa nih hringtu nu vialte kha thluachuahnak in pek ko hna seh timi kha van chim ta ka duh. A hmasabik ah khan kei zong ka chambau tuk ko natein khan Pathian nih hi bantukin nan hmaika ah dir khawh ve dingin a ka zaangfah caah hin kaa lawm tuk in Pathian min ka thangṭhat. Macun ka hin ka nu le pawl nih khan a dang chim khawh dingmi kha tampi an um ko natein khan keimah zong siaherhnak le dawtnak te he khan caan an van ka pek ve caah khan nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Ka ṭih tuk ko natein khan thazaang tampi an ka pek. Macun thla zong an ka campiak. Ka chungle an si zongah, ka hawikom an si zongah, macun ka nu le nubu nubu pawl an si zongah khan thlacamnak tampi he an rak ka bawmh caah khan an cungah lunglawmnak tampi kan ngei ka ngei i thlacamnak an ka bawmnak thawngin khan keimah zong ralṭha tein ka hika hmun hin ka rak dir ngam timi kha a van chim ta ka duh i ka nu le vialte zong Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha van nawl chap ka duh i kei he biachim hi kaa harh tuk i nan hmaika ka dir tik zongah hin nan khuaruah a har kho men. Kaa harh tuk i kaa palhnak te zong kha tampi lai. Macun ka chim lio cuahmah lio zongah khan ka lung tlau ka lung zong kha tlau pah kho men. Macun ka chimmi zong kha aa peh tawn kho lo men i zei ka ti la hrimpiah zong khi kaa harh ngai tikah khan nanmah tu nih khan a gei zia rak ka thiampiak hram ko u timi kha kan van sawm hna i nawlnak zong kha ka van tuah duh ta. I atu ni Mother's Day ni si bantukin khan thawngṭha chim kha ka rak i timmi cu nu le ca deuh ah khan si i cauk pakhat ka relmi chungin khan Elizabeth George timi nih A Woman After God's Own Heart timi a ṭialmi chungin khan keimah zong thazaang ka la ngai i mah mah chung tein khan a tawite vun share kan vun share hna lai i khi simple te khi a fawi tukmi rian te khi si ko. Asinain khan zumtu ni fatin te kan nunnak ah khin a fawi tukmi rian a si ko nain khin kan rak tuah lomi le kan rak tlawlhmi khi a tampi um tikah khin mah hi reminder bantuk in khan thazaang van pek hna kan duhmi hna si i a sau zong sau kho men, a tawi zong a tawi kho men i biachim ka thiam lo tuk ruangah khan a si ti tu kha rak ka ruat piak u law ngaihthiamnak kha thar in khan kan van nawl ṭhan duh hna. I mah A Woman After God's Own Heart timi hi Laiholh in khan leh kha kan van in harh deuh i Bawipa thinlung a tawnmi nu tiin khan ka van leh ko e. Bawipa thinlung a tawnmi nu nih cun zeitindah a nun caan a si awk si, zeidah a tuah awk a si, zeitindah Bawipa lung a ton khawhnak ding caah nifatin te a nunnak ah zei hi dah a tuah i a nunnak ah zeidah a langhter timi pawl kha maka cauk nih khan a van chim dihmi si i maka chung i tlawm tein khan ka van chim lai i kan van lut colh ko hna lai i a pakhatnak ah khan Luke a ngan 10 a hme 38 in 42 kha a kan zoh ṭi hna lai i. Um, phun ruk kha ka van thim tikah khan a title ning in khin ka van kal ko lai i Razia tu rak ka thiam law. A pakhatnak ah hin Bawipa thinlung a tawnmi nu nih cun zeidah zeitindah a um i zeidah a tuah awk a si timi kha a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu a heart devoted to God ti khi si. Pathian Pathian sinah aa pekchanmi lungthin ti khin ka van te i a foi nain khan cun nifatin te a nunnak ah Bawipa hi a pakhatnak ah a chia maw chia lo, Bawipa a pakhatnak ah a chiami nun a ngeimi a si lai timi kha kan ka hin ka van chim khawhmi si. Macun Luke a ngan 10 a hme 38 in 42 i kan hmuhmi kha ka van rel ta lai i. Jesuh le a zultu hna cu khual an tlun lioah khan khua pakhat an va phan i cuka ah cun minu pakhat a min Martha a simi nih a inn ah a rak tlunter hna. Nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa kehram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai. Martha cu a rian a tam caah khan a ing a puang i, Bawipa, ka nau nih keimah lawng rian ṭuan a ka rinh hi na zei a poi lo maw? Va bawm tiah hun chim, tiah a ti. Bawipa nih cun a leh i, Martha, Martha, thil tam tuk kongah na lungre a thei i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmanmi thil cu aa thim cang i cucu ahohmanh nih an chut lai lo, tiah a ti. Mary le Martha kong kha cu tampi kan theih ciami a si i maka chung i chim ka duh bikmi cu Mary nih hin zeidah aa thim timi kha a si i Martha nih a bawi cuahmah lio ah khan Jesuh Khrih sinah a phunzaimi cu Jesuh, ka nau he hi tluk in ka buai ko lio ah hin a ka bawm lo, va bawm tuah tiah va chim tiah ti tikah khan Mary, Martha a lungthin ah hin khi ka va ruatmi cu Jesuh Khrih nih hin aw a si taktak khi agreement khi a tuah men la, a ka tuah men la tin khin aa ruah kho men. Aw si tak zia na nau cu an bawm lo ti khin a ti kho men. A ruang cu minung lei kan zoh ah khan cun, minung zohnak ah khan cun thil a hman tukmi si ve ko. Martha a buainak le a busy nak le thil dang kong ah a buainak kha a hman tukmi si ve ko. Asinatein khan Pathian mithmuh ah khan cun mah kha a rak si lem lo i Pathian zong nih khan Martha kha a lawmh lem lo. I Martha a lehmi tu cu zeidah si tiah cun a hme 42 ah khan, sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmanmi thil cu aa thim cang e, ti khan a ti. Cucu zeidah si tiah khan cun Mary nih khan Jesuh kehram ah, Jesuh kehram tu ah khan a ṭhu i a cawnpiaknak tu kha a ngai e te. Makha Mary a lungthin ah khan a fiang tukmi cu, a biapi tuk in a thinlung ah a chiah i a fian tukmi cu Bawipa hi a pakhatnak lawnglawng si ko, Bawipa cawnpiak dang ngai hi a pakhatnak lawng si ko timi kha a nunnak ah a vun fian tikah khan cu vialte rian dang kha a u nih a bawi cuahmah ko lio zongah khan kal tak in khan a Jesuh Khrih tu kha a pakhatnak ah a chia i Jesuh Khrih bia tu kha a ngai e timi kha a kan hmuh khawh. I kan nih kan nunnak zongah khin nu le kan nu le ne in kan zoh sisi ah khan cun chungkhar ah rian a tam, cun fale zohkhennak te pawl zongah khin rian tampi kan ngei hna. Natin khan rian dangdang a tampi mu, nu le bang cu khi kan duhmi thil te pawl tam, kal kan duhnak te pawl zong khi tam, thim ding khi choice khi pahnih khi kan ngei peng. Ma tikah khin zei deuh hi dah kan i thim deuh awk a si timi khi atu ni caan zongah khin thar in khin thazang pek ṭhan hna kan duh i Bawipa tu hi a pakhatnak ah chia hna u silaw, zeidang thil vialte nakin kan thinlung, kan ruahnak, kan zeizong dihlak kha Mary nih Jesuh a pek bantuk in khan kanmah zong nih khan pe ve hna u si timi zong kha vun chim le vun sawm ta hna kan duh hna. E, a pahnihnak ah cun ka kal thluahmah ko lai, ka theithiam ko law, ka kal thluahmah ko lai. A pahnihnak ah kan hmuh khawhmi cu a heart abiding in God's word ti kha si e. Bawipa bia, bia chungah fek tein, Bawipa bia fek tein aa tlaihmi macun Bawipa bia chungah hram thuk pin a bunhmi nu a si lai timi zong kha kan hmuh khawh. Cucu zeitindah a si tiah cun Jeremiah a ngan 17 a hme 8 chungah kan hmuhmi cu amah cu tikam phunmi thingkung bantuk. Tiva kam i hram a zammi bantuk a si. Vaupi nih a chuah tikah ṭih awk zeihmanh a ngei lo. A hnah cu hring dildel in a um zungzal. Khokhen kum a tlun tikah a zei a poi lo i a thei zong a dong lo. Macun Salm a ngan pakhat a hme pakhat in pathum chungah kan hmu rihmi cu miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong ti kha ti i ka hin fiangte kan hmuh khawhmi cu Bawipa bia chungah hramthuk pin a bunh i Bawipa bia aa tlaihmi nih cun zeitik hmanh ah harnak thlichia tilet a rat tik zongah hin hram a fek i a tlu kho bal lo, a hninghno zungzal, ṭihnak a ngei lo timi kha hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi si. Macun a pahnihnak ahcun she will bear fruit faithfully ti khan a ti. A thei kha punghman tein a tlai zungzal mi nu a si lai e te. Hi hi tikah hin thlarau theitlai he a thlarau a thei a tlai tikah cun a thlarau hi a hninghno zungzal mi a si i mi tampi zong nih an hmuh tikah hi nu hi Bawipa bia aa tlaihmi nu si, a chungah Bawipa bia in a khatmi nu a si timi khi hmuh khawh a si. E, kannih zong khi van i ruat van i ruat hna usih law ti ka duhmi cu kannih hi ta kan theitlai hi a punghman maw, nifatin te hi ta thlarau thei hi kan tlai maw timi hi van hal ta hna kan duh hna. Arang cu kan rianṭuannak zongah siseh, khoika kan hawikom sin, kan chungkhar, kan vale sin siseh, kan fale sin zongah hin siseh, kan theitlai hi an hmuh maw, asilole nifatin te kan phunzai mi hi dah an hmuh, kan complain mi hi dah an hmu timi khi vun sawm ta hna kan duh i kannih zong he zumtu nun cu kan nunnak in kan nun ziaza kan ṭhut kan dirnak in khan langhter a si bantukin khan hi hi Pathian bia aa tlaih pengmi hna nun hi cu thei hi punghman a tlai i a pawngkam zong kha a ceuh khawh deuh hna timi zong kha hika hmun ah hin Pathian bia aa tlaih pengmi nu hna nunnak chungah hin kan von hmuh khawhmi a si. E, macun pakhat te cu a thei a tlaimi hna nunnak ah hin cun zeidah a si tiah cun harnak siseh, ngaihchiatnak siseh, lawmh caan zongah siseh, lawmh lo caan zongah siseh, ka han cun out of season ti khin a ti. Mah mah caan zongah khin zeitik caan paoh ah khin a hninghno zungzal i zeitik caan paoh ah khin cu cu harnak nih cu a den kho bal lo. Cu thlichia nih cun a chawih i a chawih kho bal lo. Fek te tu in khan Bawipa bia chung tu ah khan a dir ruangah khan a si timi kha ka hmun ah a donghnak te ah van chim nolh ṭhan ta ka duh. Cun a pathumnak ah cun zeidah a si tiah cun kan theih tawnmi kha si ko e, thlacam nun te kha si ko, a heart committed to prayer ti kha si e. Thla a cammi nu, thlacam nun a ngeimi nu an si lai ti khan a ti. Thlacam Sam nga a ngan 121 a hme pakhat in pahnih a kan hmuhmi cu tlang khi ka hei cuan hna i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai, van le vawlei sertu a simi sin cun a ra lai ti khan a ti i thlacamnak nih hin zeidah a tuah ti si si ahcun thlacamnak nih hin kan zumhnak hi a ṭhawnter a ti. Khatalei in ka leh si si ah khan cun thlacamnak nih hin zeitluk in dah Pathian kan i bochan timi hi a langhter. I nu hna kan nunnak zongah hin thla thla kan cam maw, thla thla kan cam maw cam lo hi nifatin te kan nunnak ah hin kan i check a si si ahcun thil hmete kan ton tikah khin thlacam nunnak a ngeimi hna nunnak cu zeikatala khi a ṭhawng i zeikatala Pathian lawnglawng hi ka herhmi a si i Pathian lawnglawng nih hin amah thong lawnglawng in hin hi vialte hi ka tuah khawh timi nunnak timi zumnak le Bawipa bochannak tu kha hika hmun ah a van langhtermi si. Macun Pathian kan i bochan ti kan hngalhnak cu thla kan camnak thawngin khan a si. I Pathian thla kan cam lo ahcun kan ka in Bawipa kan i bochan kan timi hi ruah awk ngaingai khi um hnga. I nifatin te kan nunnak ah hin thla a cammi kan si maw si lo timi zong kha van i check ṭhan hna usih timi kha van sawm hna ka duh i keimah ka nunnak zong ah tampi thazang ka la. Keimah zong thlacam kan chimh ko hna natein hin keimah zong hi ka chambau tuk ve i keimah zong hika hmun ah hi thlacam nun te kha va ka cawnpiak ngai ve timi zong kha van share hna kan duh i cun thlacam nih hin zeidah a tuah ti ahcun thla kan cam tikah hin kan thilrit a zaang. Bawipa sinah thlacam in kan kun tikah hin zeizong vialte kan thilrit siseh, kan i lawmhnak pawl zong siseh, zei bantuk in lungrethei vansang hmailei kong ah siseh, fale caah hmailei kong ah lungre theimi kan tampi kho men i chungkhar caah khuasak timtuknak caah siseh kan tam kho men i mah ah khin kan thilrit kan ṭhumnak bik hi a Bawipa tu si ko selaw kan thilrit Bawipa sinah kan ṭhum tikah hin zeidah ra tiah cun a hnangamnak le lawmhnak le daihnak nun kha ra i ka hai kan nu le tampi thlacam nun a ngeimi nan um i nan tep cia ko men lai tiah ruahchannak ka ngei i a ngei rih lomi kan um sisi ah khan cun thlacam nun hi thlacam nun hi ngei ding in kan sawm duh hna i macun thlacam nih zeidah a kan tuahpiak rih ti si ah khan cun Bawipa ka pong ah um timi hi a kan hngalter peng i thla kan cam deuhdeuh tikah cun Pathian umpinak kha kan hngalh deuhdeuh i Pathian umpinak kha kan tep deuhdeuh. Khi tikah thazang ṭhawnnak a kan pek. A cunglei ka chim bantuk khan hnangam daihnak lawmhnak kha a kan pek i Bawipa nih a ka umpi zungzal ko timi ruahchannak he khan nifatin tein khan a um zungzal mi nu a si timi zong kha kan hmuh khawh. Cun thlacamnak nih hin zeidah a chuahter rih ti si sia khan cun thinphan thlalaunak chungin khan thlacamnak nih hin luatnak a kan pek, daihnak a kan pek rih. Thinphannak hi a tampi hi kan ngei cio hna. Hmaizarh hi zeidah, hmaithla hi zeidah inn bill kan pek hnga, kan fale hi zeitindah an si hnga timi US ram kan um tikah thinphan thlalaunak lawng te a si. I mah tikah khan thla a cam pengmi na si ahcun na thin a phang theng lai lo. Tikah khan thla a cam thla camnak nih hin thinphan thlalaunak vialte hi a tei dih timi zong kha kan hmuh khawh. Macun a donghnak bik ah zeidah si tiah cun thlacamnak nih hin nunnak a thlen timi hi kan hmumi si. Thla kan cam deuh tikah hin kan nun hi aa sersiam chinchin deuh. I Pathian duhnak hi zeidah a si timi kha a kan hngalter deuh, a kan theiter deuh, a kan fianter deuh. Khi tikah kan nunnak kha nikhat hnu nikhat in aa sersiam i thlennak lam kha a panh thluahmah. I Macun midang zong kha thla an campiak hna tikah khan Pathian dawtnak a thei lomi te pawl an si zongah khan thla an campiak hna tikah khan nun thlennak kha an ngei timi zong kha ka hin thlacamnak nih zei thlacam a ṭhawnnak kha ka hin ka van chim duh tami a si. Macun a palinak ah khan zeidah a si tiah cun a heart that obeys ti khi si i nawl a ngaimi nun ti khi si i nawl ngaimi nun nih cun zeitindah a um tiah cun lamkaltu a ngan 13 a hme 22 ah kan hmuhmi cu amah cu a phuah hnuah Pathian nih cun David kha an siangpahrang ah a ser. Amah kongah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh ding mi a si ti hi a rak si. Ka hin Saul siangpahrang pa le David siangpahrang pa kong kan hmuhmi cu Saul siangpahrang pa kha Pathian nih a lungtlin ti lo tikah khan David siangpahrang pa kha prophet Samuel fial in khan siangpahrang thar thil thim ding in khan a rak fialmi si i Pathian nih hin zei ruang dah David thengte hi a thim ti si kan a thim ti si ah khan cun Pathian nih amah hrimhrim nih a timi cu David hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si a ti. A thinlung ah khan a rak hmuh duh a rak hmuh piakmi cu Bawipa Bawipa nawl zeitluk in dah a ngaih i ka tuah lai hihi na tuah lai ti a fial tikah a tuah taktak timi zong kha a a lungthin kha a hmuhpiak caah khan mah ruangah khin rak thim si timi hi keimah nih hin ka van hmuh khawh ngai i mah mah tlang te kha mah cang te kha keimah ka lungthin zongah khin rian ṭuan ngaimi cu mah ve bantukin hin Pathian nih David thinlung a hmuhmi bantukin hin keimah ka thinlung hi tah a ka hmu ve hnga maw timi khi khi question khi a ra ngai i mah ve bantukin ka hin ka nu le an si zongah kan nu le nu le ni si kan nu le lawngte kan van ka van hmang ko lai i aro ka thiam law e kannih kan thinlung hi ta Bawipa nih cu ve bantukin khin a kan hmuh ve maw? Hi nu hi pa he rian ka fial tikah hin a tuah duh ding tu a si timi hi a kan hmuh hnga maw si lo ah hihi cu ka nawl a ngai la lo, a tuah la lo tiin dah a kan hmu timi khi biahalnak khi rak i tuah cio hram u, nan thinlung kha rak i check cio hram u timi zong kha vun sawm hna kan duh i Cun hi David bantukin hin Pathian nawlngeihnak lam tu hi i thim ko selaw cu chungah zeidah zeidah kan tuah awk a si timi cu a pakhatnak ah David nih aa thimmi cu thinlung put a thinlung put kha a hmaan ka ti ko lai. Amah ah khan thil hmaan a tuahmi thinlung hi a ngei ve hna u si timi khi kan van sawm duh hna. I thil hmaan ka ti tikah thin dingmi lam pahnih kan ngei zungzal i atu le bang ahcun a chia a ṭha hi kan thleidang khawh dih dih hna tikah khan chan tampi ahcun a chia kan timi zong hi kan tuah ṭhaṭhiam khi. Pathian he aa ralkah, Pathian duh lomi si ti kan theih ko bu ah khin kan tuahmi khi a tampi i Pathian duhnak lo khi kan i thimmi lam khi a tampi. Khi tikah khin kan thinlung hi thil hmaan in thil hmaan a tuah duhmi thinlung hi ngei ding in kan sawm hna i phungthluk bia a ngan 4 a hme 24 ah a chimmi cu na lung kha ṭha tein veng veng tuah, zeicahtiah cuka ah cun nunnak certi kha a put a ti. Kan lung kan lungthin ven hi a biapi tuk hringhran i Pathian nawl a ngaimi kan si, Pathian nawl a ngaimi si ka duh ve ko ti kan si kan ti si ah khan cun kan lungthin put he kan thleng hrimhrim a herh. E, lungthin put hmaan lo nih hin zeitluk in dah Bawipa Bawipa nawl ngeih lonak hi a ralkah ka ti lama matikah khin Bawipa nawl a ngaimi kan si khawhnak ding caah cun lam hmaan, thinlung hmaan, Bawipa duhmi lungthin hi a thim ko hna usih timi kha kan vun sawm duh hna i macun a pahnihnak ah cun thil ṭhalo tuah kha hrial ti khan ti thil ṭhalo thil ṭhalo tuah hrial ti zong ah hin example ah ka lakmi cu mi kong ceih hi ka lak i a ruang cu kan pale zong nih an chim tawnmi cu nu pawl hi cu nan i tawn le nan um ah khin zei nan tuahmi cu mi kong ceih si ko ti khan an ti tikah khan mi kong ceih hi example ṭha bik si ko men lai ti khan ka ruah i Pathian dawtnak kan theih cang kan ti ko zong khin kan ka in a chuak ṭheo pengmi cu mi midang ṭhatlonak kong chim bak khi si e keimah zong kaa tel ve ko e mah tikah khan Gossip hrimhrim hi Bible chung zongah phun tampi kan hmu i. hi mah mah bantuk i sum te hna hi a Bawipa nawl ngai a si timi kha a langhter. I thil hmete a si ko thinhunnak te hna si zongah lungsau lonak te hna zong si zongah khin thil hmete a simi chungin khan zeitluk in dah Bawipa nawl kan buar ti zong khi a langhter tikah khan Bawipa nawl ngaimi kan si khawhnak ahcun midang ṭhatlonak va hmuhpiak le va chim le ti hna zong hi i sum i kan hmurka hrimhrim zong he aa sum ding kan si timi kha Thazaang van pek ta hna kan duh. I Philippi a ngan pali a hme pariat ah a timi cu a donghnak ah ka u le ka nau hna nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in khahter hna u. Cathiang nih ti bantukin kan lungthin hi thangṭhat awk a tlakmi, upat awk a tlakmi, a taktak a simi le a sunglawimi thil in a khahtermi lungthin hi ngei ding in khan a kan fial i kannih vialte zong mah lungthin cu ngei ding in khan thazaang pek le vun sawm hna kan duh i pahnih te lawng tang cang e ka rang tuk rua tu hi panga nak khan ka kal colh ko lai e. A pakhatnak a panganak ah khan cun zeidah a si tiah cun a heart that serves ti kha ti i serve hi Laiholh in khan cun rianṭuan piaktu midang rian va ṭuan piaktu ti bantuk khan a si i midang bawmh le midang rianṭuan piak nun a ngeimi nu si lai tin khan ka van leh ko i Genesis a ngan pahnih a hme 18 ah kan hmumi cu. Cun Bawipa Pathian nih cun mipa amah lawng i a um hi a ṭha lo, hawi le bawmtu ka serpiak lai a ti. Hika zawn ah hin chim ka duh taktakmi cu nu le va kong si e. Nu le hi kan va le a bawmtu ding kan a bawmtu kan si timi Cathiang nih hin a rak kan timi si e. Kan va le bawmtu ah Bawipa nih a kan sermi si. Khi tikah khan nu nih hin a va a bawmh khawhnak ding caah hin Pathian duhning tein a va a bawmh khawhnak ding caah zeidah a tuah a herh ti si sia khan cun a va kha an number one priority a si hau, human priority kha ti Laiholh in cun khi minung minung chungin khin a pakhatnak a number one a chiah dingmi cu a fa zong si loin khan zeidang zong si loin khan a va hi si ding si timi kha kan hmuh khawh. Zeiruangah ti si ahcun makha Pathian nih a rak kan duhpiakmi hrimhrim kha a si i example ah cun zeidah zei pawl hi dah a si ti ahcun chan tampi ahcun ka hmuh khawh ngaimi cu nu nu hi dawt hi kan duh tuk natein hin kanmah nih hin va le dawt hi kan i zuam ve lo. Imi te khan pa le lawng te hi kan puh tawn hna i nu le ni si ko natein nanmah deuh kha kan vun ti ko hna lai. Kan va le nih hin a kan daw lo, kan va le nih hin rak kan daw deuh hna sehlaw timi khi a tampi khi ka theihmi khi a tampi. Ma tikah khin ziah mi hi kan nih kanmah lei in hin ta dawt hi ta kan i zuam ve hnga lo maw timi khi a ka ruatter ngai. Rong cu ka chim cia bantukin khan dawt hi kan duh tuk i kan van in hi zei paoh te rak kan tuah piak hna seh, pangpar rak kan pe hna seh, phung date rak kan kalpi hna seh timi hi kan duh ngai, keimah zong ka si ve ko. E mi tikah khin keimah le in tuah kha kaa tim ti lo. Ma tikah kan nu le zong khi atu ni ah khin thazaang pek kan duhmi hna cu na va hi na va a bawmtu ding na si. Cathiang nih an timi si tikah khin na va bawmtu ding na si tikah khan atu ni ah what can I do for you today, zeidah kan tuah piak lai timi hi bia pakhat te lawng khi si ko, zeidah kan bawmh khawh lai ti bantuk in khin communication khi ngeih khi thazaang pek kan duh hna e. Keimah zong hi ka chambau tuk, zeidah kan tuah piak lai, rawl kan suah piak lai maw silole khi a herhmi tuktak khi kan tuah piak lai timi nak in khin amah nih khin a ka timi khi tam deuh e. Mah zong ah khin khi khua khi ka von rat ngaingai. Bawipa nih a ka fialmi hi ka tlinh ṭung lo timi khi biahalnak khi a ra ngaingai. E ma tikah khin kan vale a bawmtu kan si tikah khan an tling lo tlin lo zongah khan a bawmtu ah chiami kan si tikah khan Bawipa nawl ngai bu te tu in khan kan vale hi bawm hna usi, support hna usi, thazaang pe hna usi timi kha van chim ko i cun a pahnihnak ah cun va le nawl a ngaimi an si lai ti khan a te. Ka hin Efesa a ngan 5 22 a si rua ka ti a ka van i palh sual ahcun a rak ka theithiam u law. Wives, submit to your husband ti kha te. Va nupi le hna nan va le tangah i dawr u ti hi si i tam deuh cu va le tang dawr khi a kan uk tuk bantuk in khin kan ruah ma kha rak si lo in khan tangdor nun ngei kha si ko, respect nun ngei mu, upatnak nun ngei kha si ko. Kan hmurka in siseh, kan action in siseh, kan upatnak hna kha langhter ding in khan Cathiang nih a kan fialmi si i bia a kan chim tik bia a kan chim tik zongah siseh, rian a kan fial tik zongah siseh, ka fuam lo, nangmah te va tuah ko ti kha si loin khan respect nak tein khan an bia leh le an action te pawl kha leh leh ding in khan thazaang van pek an duh hna i Pathian thinlung a tongmi nu nih cun a va kha a upat i a va tangah a dor timi kha hika hmun ah hin kan van hmuh khawhmi si i tampi explain ning kha um ko na ting khan mah vial lawng kha ka explain khawhmi kha van si selaw. Cun a donghnak bik ah khan a donghnak bik ah zeidah si tiah cun I heard that values being a mother ti khat a ti i nu le dirhmun hi a sunglawi tuk tiin a theimi nun a ngeimi an si ti i nu le hi chan tampi cu kei cu nu ka si cang, zei ka tala fa ka hrin cang, nu dirhmun ka si cang e tiin khin thazang a dermi hi kan tam ngaingai. Nutung no hrimhrim hi cu kan vun sika si tikah khin kan thazang khi a der khun e. Mah hi ka van zoh tikah khin a van timi cu a zeitluk in dah rian sunglawimi a si, nu le dirhmun hi rian ngan bik a si ti hi a vun fianter tikah khin keimah zong thazang tampi ka la ngai i nu dirhmun a dirmi hi a sunglawi tukmi le rian ngan tukmi Bawipa nih an pekmi si i a sawsawh si hrimhrim lo timi kha vun langhter ta ka duh i Phungthluk bia a ngan pakhat a hme pariat ah a timi cu ka fapa, na pa cawnpiaknak cu ngai law na nu ṭhithruainak cu hlaw hlah ti. E ka hin nu le hi a kan fialmi cu na nu ṭhihruai, fale ṭhihruai, chungkhar ṭhihriau he ṭhihruai he a kan fialmi khi si. E amah catialtu nu nih a chimmi ka uar tukmi cu there is no greater place of ministry, position or power than that of a mother ti kha a ti i nu dirhmun nak in hin a ṭha deuhmi hmunhma, ministry siseh, position pawl dirhmun siseh, cun ṭhawnnak power a ngeimi hna dirhmun nakin hin a ṭha deuhmi hi um lo ee ti khan a ti. Mah i a chim duh takmi cu nu le dirhmun hi zeitluk in dah a sunglawi i zeitluk in dah ṭhawnnak a ngei timi hi a vun langhter ngaingai. E, fale hi kan ministry ngan bik hi an si timi hi van chim ta ka duh i a fa hi cu bantuk Bawipa lungthin a tongmi nu nih a fale hi a cawm, Pathian bia in a ṭhihruai hna ding hi a rian a si e khan a ti. E, ka hmuh khawh ngaimi cu kan fale ṭhihruainak ding caah le kan fale Pathian bia chimnak ding caah hin chan tampi cu midang khi kan rinh tawn hna. Amah nih hin ka fa a ka cawnpiak ahcun cun aa thleng ko lai. Amah nih hin ka fa ka ṭhihruai piak ahcun khi mi ah a chuah ko lai ti bantuk in ruahchannak khi midang sin tu ah khin kan ruahchannak hna khi kan va pek tawn hna. Khi kan va bumh tawn hna. Kan fale kha kan va ap top ko hna ti bantuk hin a si i natein khan Bible chung kan hmuhmi cu a fa kha a ṭhihruai lai i midang zong rin loin. Sunday school sia le siama siseh, a dang academy a tuahmi pawl zong siseh, ka chim duh taktakmi cu an ṭha tuk ve ko. Asinain khan Bawipa nih rian ngan bik a kan pekmi cu fale ṭhihruai kha chimphawt kha kanmah rian a si i cun kan thiam pek kan thiam kan thiam le thiam lo zongah siseh, san kan tlai le tlai lo zongah siseh, ca kan thiam le thiam lo zongah siseh, Bawipa bia nih a kan fialmi cu chimh kha si ko. Chimh le hruai kha kanmah rian kha si ko. E mah tikah khan kan nu le pawl zong thazaang pek kan duhmi hna cu kan fale hi chim ko hna usih. US ahcun rian nan ṭuan pah, fale nan zohkhenh pah hna, phunphun khi a tam ko na tein khan Bawipa biachim hi fale Bawipa biachim hi tlol lo tein khan i zuam hram ko timi zong kha thazaang pek ta kan van duh hna i ka thawngṭha cu mah zat si ko e. Khi Bawipa thinlung a tonmi nu kan si khawhnak ding caah pumpak pakhat cio nu le vialte siseh, Karami dihlak vialte kan si zongah Bawipa tu nih a ṭhami um ahcun thluachuah rak kan pek piak selaw ka chim sualmi le ka chim palmi um a si ah khan cun Bawipa min te khan ngaihthiam kan van hal hna i nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Nan ka theihthiamnak lai zong kha kan van nawl ṭhan duh rih hna. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh.